Zdravo, phralalen, Božji blagoslov tumenge. Mangava te vakerav tumenge baši but važno tema tari Biblija. Akaja jekh taro o najosnovna teme so mora amen te hajlova. Kerava lafi baši o mangipe. Soj o mangipe? Prvo na prvo, i Biblija vakerela ko Prvo Jovanovo, 4-to glava, 16-to stiho, deka o Devel tano mangipe. Koj tano o Devel? Ov i mangipe. Ov na kerela ništo bizo mangipe. Ov sekogaš mangela o najšukar amenge. Mangela te ovel amensar. Dikhela amen samo mangipaja. Čak koga mora te kazninel nekas, kerela adava taro po mangipe. E akana kas mangla o Devel? Samo šukar manušen? Na. Ko akava but poznato stiho, ko Jovan 3:16, vakerela agjaar: Зашто Бог толку го возљуби светот, што го даде својот единороден Син, та секој кој верува во Него да не загине, туку да има вечен живот. Znači, ov mangla o sveto, znači amen, pred te pendžara le, pred te manga le, adaleske bičhagja Isuse te spasinel amen taro grevo. E akana, phralalen, mora te hajlova deka e Devleskoro mangipe nane sar amaro čovečko mangipe. Amen šaj, na primer, jekh dive te manga jekas, javer dive na mangaja len više. Isi jekh lafi ko originalno grčko čhib ki Biblija, agape, so značinela mangipe, ama na obično mangipe, nego e Devleskoro mangipe, so nikogaš na ačhola, so i milostivo. Akava mangipe sekogaš mangela te del, te blagoslovinel, te pomožinel, te spasinel. O mangipe tano najvažno. Te čitina akana ko Matej, 22-to glava, akate ka dikha so phengja o Isus baši mangipe. Ka čitina, phralalen, ko romano prevod. Hem jekh olendar, zakoniko, pučla le te iskušinel le: Učitele, koj tani i bari zapoved ko zakoni? A ov vakergja leske: Mang le e Gospodare tle Devle, sa tle srcea, hem sa tle dušaja, hem sa tle gogjaja. Odova tani i najbari, hem i prvo zapoved. A o dujto tani sar hem akaja: Mang tle paše sar tute. Ko odola duj zapovedja visinena celo zakoni hem o prorokja. Znači, akate, phralalen, o Isus citirinela stiho taro Purano zavet. Vakerela deka najprvo mora amen te manga e Devle, hem te da sa amendar baši adava, pa o dujto te manga amare paše, znači okola soj okolo amende. Vakerela deka ko odola duj zapovedja visinena celo zakoni hem o prorokja. Adava značinela deka ako kerea akala duj, faktički kerea sa so pišinela ko zakoni hem ko prorokja, ko Purano zavet. Znači, považno zapoved taro Devel nane. Dobro, phralalen, o mangipe tano o znako jekhe vernikoskoro ko Isus. Te čitina ko Jovan, 13-to glava, 35-to stiho. По тоа сите ќе познаат дека сте мои ученици, ако имате љубов помеѓу себе. Znači, okola koj narekujnena pe hristijanja, vernikja ko Isus, trebela te pendžaren pe taro lengoro mangipe jekh javereske. Isto sar o policajco poznato tano taro o bedž ili uniforma leskiri, amen trebela te sikava amaro mangipe. Ako nane amende mangipe, šaj hovavne vernikja sijam, phralalen. E akana šaj nekoj ka vakerel: Dobro, me mangava e Devle, ama e manušen na mangava. Našti trpinava len. Ajde te čitina akala duj stihija ko Prvo Jovanovo. Ako nekoj vakerela: Mangava e Devle, a mrzinela pe phrale, hovavno i tano. Soske koj na mangela pe phrale, kas so dikhlja le, našti te mangel e Devle, kas so na dikhlja le. Hem akaja zapoved isi amen olestar: Koj mangela e Devle, te mangel hem pe phrale. Znači, mangipe e Devleske, bizo mangipe te phraleske, na džala. O mangipe najvažno i tano, phralalen. Akana šaj nekoj ka mislinel baši peske deka but i baro sar pastiri ili misioneri ili propovedniko ili proroko, ama ako nae le mangipe e phralenge, nane ništo angla ko Devel. Te čitina ko Prvo Korintjanja, 13-to glava, 2-to stiho. Akaja glava but i poznato, phralalen, soske pišinela sa baši mangipe. Ajde te čitina akava stiho. И ако имам дар за пророкување, и да ги знам сите тајни и сите знаења, и ако ја имам сета вера, така што да преместува и планини, а љубов немам, ништо не сум. Znači, bizo mangipe na sian ništo, na ugodinea e Devleske, iako kerea but bukja kobajagi leske. E akana te čitina disave stihija te dikha sar te manga amen, sar dikhjola o mangipe. Te čitina prvo ko Prvo Jovanovo, 3-to glava, 18-to stiho. Romano prevod. Mle čhavalen, te na manga lafensar ili samo čhibaja, nego ko delo hem čačipe. Znači, mangipe nane samo ko adava so vakerea, nego mora te sikavel pe. Neli kergjem lafi ko javer video baši vera, deka mora te sikavel pe ko delja, na samo te vakere oja verujnava. Isto i mangipaja, neli, našti samo te vakere me mangava e phralen, mora te sikavel pe. Dobro, togaš sar te sikava mangipe? Te čitina palem ko Prvo Jovanovo, 3-to glava, 16-to stiho. Palo odova pendžargjem o mangipe, so ov dengja plo životo baši amenge. Hem amen siem dužna te da amare životija baši o phralja. Znači, o Isus sine amenge primer. Ov dengja po životo amenge, hem amen trebela te da amare životija e phralenge. So značinela adava? Šaj nae bukvalno deka ka mere e phraleske, ama šaj te de le to vreme, neli, ka služine leske, iako šaj isi tut nešto javer so mange te kere, ili umorno sian. Šaj ka pomožine le parencar, ka oprostine le koga grešinela protiv tute, ka ohrabrine le šuže lafencar koga pharoj leske. Ko asavko način ka de to životo leske. E akana te čitina poviše ki adaja poznato glava baši mangipe, ko Prvo Korintjanja, 13-to glava. Akate but detalno objasninela sar dikhjola o mangipe, a posebno e Devleskoro mangipe, neli, agape mangipe. Koga delujnela asavko mangipe ko manuš, sar dikhjola. Akana o prvo so pišinela akate. Љубовта долго трпи. Znači, ka trpine e javeren. Nae lesno te holjane lenge. Posle, љубовта е милостива. Akate mangela te vakerel deka ka kere javerenge šukaripa, mange te služine lenge. Posle, љубовта не завидува. Nane tut zavist ko akava mangipe. Mangea e javerenge o najšukar. Pa posle, не се фали. Na falinea tut baši peske. Na mangea te kere lafi baši tuke, sarine te džanen so kergjan tu ili so sian tu. Posle, не се вообразува. Znači, na sian ko baro, nane tut gordost. Mislinea bašo javera, a na baši tuke najprvo. Posle, не се однесува непристојно. Na vakerea lošna lafija ili melale bukja, sikavea sajgije e javerenge. Posle, не го бара своето. Rodea najprvo adava soj pošukar e javerenge, hem so ka del slava e Devleske, neli, na rodea tuke nešto te le. Ne se razdraznuva. Neli, na holjanea but lesno, trpinea. Ne drži smetka za zlo. Na ikerea smetka baši adava so kergja protiv tute nekoj. Na setinea tut baši adava so kergje. Posle, ne isi radova na nepravdata, a isi radova na vistinata. Neli, radujnea baši adava soj šukar, a na radujnea koga isi nešto lošno, koga nekoj kerela nešto lošno ili perela ko problemija. A o posledno, se premolčuva, se verova, na se se nadeva, se trpi. Neli, sekogaš verujnea o najšukar bašo javera, na mislinea odma nešto bilačho, sekogaš verujnea deka o Devel šaj te promeninel nekas. Znači, akate isi but šužo detalno objasnenie baši mangipe, so kerela hem so na kerela o manuš koj stvarno mangela e Devleskere mangipaja. Dobro, ko krajo, phralalen, mora te ispitina amen hari, te dikha ko amare srcija, ko amaro ponašaj, dali živinaja ko mangipe, dali sikavaja mangipe. Dikhen ko Prvo Jovanova, 3-to glava, 14-to stiho, so pišinela: Amen džanaja deka nakhlem taro meriba ko život, soske mangaja e phralen. Koj na mangela pe phrale, ov ačhola ko meriba. Ako nekoj na mangela pe phrale, neli, nane verniko. E akana mora te pučav, dali mangea te phrale? Ma mislin baši javera akana, dali ola mangena tut tut, ili dali ola mangena javeren. Ispitin tut tut. Dikhen isto agjaar ko Prvo Jovanovo, 4-to glava, 7-to hem 8-to stiho. Manglalen, te manga amen jekh javerea, soske o mangipa tano taro Devel, hem sekoj koj mangela taro Devel tano bijamo, hem pendžarela e Devle. A koj na mangela, na pendžarela e Devle, soske o Devel tano mangipe. Znači, phralalen, ako tu na mangea e javere, tu na pendžarea e Devle, znači na sian spasimo. But i važno, phralalen, te ispitina amen vistinsko, ma te hovava amen. Ako tu na sikavea mangipe, ava odma ko Isus, pokajn tut, rode proška lestar. Rode ov te ispolninel tut e Sveti Duhoja. Šaj čače sian verniko, ama ko momenti na sikagjan mangipe nekaske. Togaš vakir adava e Devleske, rode pomoš lestar. Hem ako potrebno, dža ko adava manuš te oprostine tut. Taro mangipe e Devleske hem mangipe e javerenge nane považno so mora amen te kera sar vernikja ko Isus, phralalen. O Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.